Ampa siya baytaan, واتق دعوة المظلوم. Kabuga' kaw sin duwaa sin tau naanyaya. Duwaa sin tau kiyalawgan, wallahi, sapahan ku ha ngan sin Allah, makabuga' in duwaa sin tau kiyalawgan. Awn waktu di pa ha dunya bang kaw nanganyaya, nanglaug, nanglimut, nangdupang. Namatay tau, namunu' ha wayruun kapatutan. Atawa kan nanglampas kaw manusiya', nanganyaya kaw. Bang sila makapangayu' duwaa, taymaun sin Allah. Karna' biya' sin nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ثلاث دعوات لا ترد. Tu duwaa. In tu duwaa ini laung sin Rasulullah, لا ترد, di' siya rejecton sin Allah subhanahu wa ta'ala, di' siya rejecton, taymaun sin Allah bang sila makapangayu' duwaa. In panagnaan niya laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in panagnaan laung niya, amuna in دعوة الصائم, amuna in pagpangayu' duwaa sin tau magpupuasa. In tau namuasa bang siya mangayu' duwaa, taymaun sin Allah. Di' yan rejecton sin Allah. Ini karuwa, ودعوة الإمام العادل. Iban sin duwaa sin nakura' adil. Hambuuk imam, adil siya in sipat niya. Nakura' adil siya in sipat niya. Bang kaw adil, la ilaha illallah. Bang kaw nakapangayu' duwaa pa Allah, taymaun sin Allah subhanahu wa ta'ala in duwaa mu. In hikatu, ودعوة المظلوم. Amuna in duwaa sin tau naanyaya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in namayta' in duwaa sin tau naanyaya taymaun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang siya mamung, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." Sambungan siya magtuy sin Allah subhanahu wa ta'ala, وعزتي وجلالي لأنصرنك، لأنصرنك ولو بعد حين. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in namayta' kāku' iban kaymu. In duwaa sin tau kiyalawgan naanyaya, kabuga' kaw ya kaw nakura'. Kabuga' kaw ya kaw kiyarihilan, amu in kawasa. Wala' mu tiyunay, nanganyaya kaw ha raayat mu, atawa kan nanglimut kaw manusiya', nanumbi' kaw manusiya', atawa kan nanglampas kaw, namunu' kaw manusiya'. Once na yaun nakapangayu' duwaa in manga naanyaya mu, wallahi, manga kamaasan, manga palanggungan ha agama sin Allah, Rasulullah, in Allahu Ta'ala sumambag sin duwaa sin tau naanyaya. Laung sin Allah, وعزتي وجلالي. Ha sabab sin katinggihan, kamahasuchi mahatinggi sin Allah, kalagguan ku laung sin Allahu Ta'ala, لأنصرنك, tantu tuud, tabangun ku in tau naanyaya. ولو بعد حين. ولو بعد حين, manga palanggungan ha agama sin Allahu Ta'ala. Tabangun tuud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa in naanyaya kafir. Laung mu sukat kafir, liyaugan mu. Bang siya makaduwaa, makapangayu' pa Tuhan. Di' taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa niya, in jawab taymaun sin Allah Ta'ala in duwaa niya. Bang siya makapangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hadith na sahih, laung sin Rasulullah, دعوة المظلوم مجابة ولو كان كافرا. In duwaa sin tau naanyaya, tataymaun misan pa in kaawnan niya kafir. دعوة المظلوم مجابة ولو كان كافرا. Misan pa in kaawnan niya kafir, taymaun sin Allahu Ta'ala in pagduwaa, in duwaa niya bang siya kiyalaugan, bang siya naanyaya, bang mu siya liyampasan, ha wayruun kapatutan mu. Labi na, laung mu kafir da bunuun ta, ha wayruun kapatutan tugut sin sara' manjari na bunuun in kafir yaun. Wayruun namayta' in sara' manjari na bunuun in kafir yaun, lampasun kawaun in alta' niya, sa' biyunu' mu ha wayruun kapatutan, in hukuman niya yadtu haram da siya. Ampa na laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' sin kiyabayta' sin Imam Bukhari, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadith yaun, وهو حديث صحيح, laung sin Rasulullah, من أمن رجلا على دمه فقتله فأنا بريء من القاتل. Kita, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang in manusiya' dayang diyupang mu liyaugan mu, diyupang mu sadja siya, Duun man siya ha lawman mu, duun man siya nag-agama kaymu, duun man siya miyagad kaymu, biyunu' mu siya. Iyasag mu in dugu' niya, piyatay mu siya, la ilaha illallah, in Rasulullah namuas sin pakaradjaan ini. فأنا بريء من القاتل. وإن كان مقتول كافرا, misan pa in biyunu' yadtu kafir pulpulan. Rasulullah namuas sin pakaradjaan mu. Ayaw kaw mus-us na mu kafir bunuun na. Baga kafir da siya bang wayruun tiyugut sin sara' bunuun siya. Anya yan salaggu'-laggu'. Laung mu tau jahulaka pa Allah, labi. In tau jahulaka nasabbut na isab sin Rasulullah, amu laung sin manga ulama, أفجر الناس. Labi in kajahulakaan nila. Fajir. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in manga fajir ini bang liyaugan, ampa nakapangayu' duwaa pa Allah, دعوة المظلوم مستجابة ولو كان فاجرا. In duwaa sin tau kiyalaugan, manga kamaasan, tau naanyaya, taymaun bang siya makapangayu' ha waktu siya naanyaya, misan pa in kauna niya tau jahulaka. Fajir, tau magmamaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawnu kaw yan? Di' kaw mabuga'. Ha duwaa sin tau naanyaya, kabuga' kaw. Karna' أن دعوة المظلوم مجابة لا محالة. La mahala, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn ha sabab yan subay kita umanib dayn ha manga duwaa. Malimut mu in tau, matumbi' mu in tau, majingki mu in tau, kalampasan mu siya, matakaw mu in panyap niya, atawa kan matakaw mu, maunu-unu mu, lalabayn sin pag-anyaya mu ha manusiya', in yaun katan, mahinang yaun sabab hikalugi mu, hikalusung mu ha adlaw akhirat. Iban hikabinsana' mu di ha dunya. Ampa in tau manganganyaya, zalim, الظالم لا يحبه الله. Di' in Allahu Ta'ala malasa ha tau manganganyaya. Tau manglalaug, tau manganganyaya di' kalasahan sin Allah. Parman sin Allah, إن الله لا يحب الظالمين. Di' niya tuud kalasahan in tau manganganyaya. In tau manganganyaya, لا يهديه الله. Di' panduan sin Allahu Ta'ala pa dan mabuntul, di' hidayatan sin Allahu Ta'ala. Ha? Di' hidayatan sin Allahu Ta'ala. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Parman sin Allah. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Di' na panduan pa dan mabuntul in tau manglalaug, tau manganganyaya. Parman pa sin Allahu Ta'ala in tau manganganyaya, يعذب في الدنيا وفي القبر قبل الآخرة. Siksaun siya di pa ha dunya sambil ha lawm kubul niya, sambil didtu ha adlaw akhirat. In tau manganganyaya. Siksaun sin Allah in tau manglalaug. Hangkan na yadtu hiyaram niya tuud. وجعلته بينكم محرما. Hinang ku in pag-anyaya ini laung sin Allahu Ta'ala ha antara' sin manusiya' katan haram. فلا تظالموا. Ayaw kamu manglaugi. Ayaw kamu manganyaya. Ayaw kamu manglampas. Ayaw kamu manganyaya, ayaw. Ayaw kamu manglaug. Karna' hiyaram yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in biyayta' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an niya maha mulya. Karna' subay natu' yadtu agarun, subay natu' yadtu hinangun, bang unu in katan daakan niya, iban subay natu' hallian, iban aniban, in katan tiyanglangan sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Karna' in pag-anyaya ini, wayruun tuud kasalamatan sin kawman, sin hula', sin ha lawm bay, sin baran mu, bang kaw nanganyaya. Bang kaw nanglaug. Bang mu hinang in ginisan dayn sin pag-anyaya, amu in siyabbut sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in tu ginisan yadtu. Ha. Sa' nanawhid na kaw, di' na kaw nagsirik, nag-ibadat na kaw, di' na kaw nanganyaya pa ginhawa-baran mu. Sa' in problema, nanganyaya kaw pa pagkahi mu, nanganyaya kaw pa manusiya', nanglimut kaw, nanumbi' kaw, nangjingki kaw. Unu in hinangun? Subay kaw kamaapan ha natumbi' mu. Mangayu' kaw kamaapan ha nalimut mu. Mangayu' kaw kamaapan ha najingki mu. Nalimut mu, natumbi' mu, napitna mu, subay yadtu pangayuan kamaapan katan. In manga tau nakawa' mu in pangalta' nila, narupang mu sila, subay mu hibalik in alta' madtu kanila. In manga utang mu, way mu biyayaran awn alta' mu, sa' di' mu hibayad, mataud simu, sa' malisu' kaw magbayad, bayari. Sa' mabuga' kaw arakala', delikado, critical in ibadat mu, mahinang sabab hikatarasul sin pagsud mu pa lawm sin surga'. Bang man manga kamasan mahinang yadtu parsababan, amu ini kasalamat sin ginhawa-baran sin kitaniyu, di' na man ha dunya, ha lawm kubul sambil pa adlaw akhirat, in patumtum yadtu, mahinang natu' yadtu ilaw, padduman sarayaw-rayaw ha kabuhi' sin kita, in subay kita umanib dayn ha manga pag-anyaya, amu in siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini, labi-labi na in pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaggu'-laggu' pag-anyaya.